Papu Pathen phat masapen in thangvahna pe utin. Atuni phat tamtah a, ahi lhan mun a dinga chun kei hung lamkai in kating, in mun thum thum ahi tile. Tunia kin thempu a ipanpi diu, Pastor pa ahin, insung mi khat ahin, bepu hinan kipa thu kan sei e. Hichu achung dia kipa thu kan sei tin ahi ti. Tuhin, Pathen henga, Pathen in damna eipeh ho, Pathen in akin kipa thu sei in tin, atin le Pastor pa in, hiche aphat mun chu ahin kilah pai pai din, phat achaina geiya aman ti ding ti tai o. Hi umna langa kai ni a mun a ani kithin sui tan o. Mo a hi langa hi, atepi toh, alim aga um khom ding deisahna chu, alim hi kan koi thauva, atucheng toh, neokhat chu kan kilah thauva ti chu Pastor pa dinga hi ti uva. Ahi chan chu, kum dia, chihna kan nei tante o. Tun Pastor pa phat pe taute. Kipa me. Tunin, tabang kham tu ho. An doh thei dinga, Pathen in sung le tam a koipeh in, Pathen thangvah in hen lang. Amen. Chule kei jong chule la thah song hung dinga jong, ngaichatna nei jong chunga jong, amaho chunga jong kipa thu ka sei hi. Thupi pen in lhan song hi. Song hi thupi pen. Hichu mon mang thei lou hi banga hi. Tuna i sopinu mani mangu aha, tepi aha hi. Tunin mon mang thei a het lou, i het vang uva tho kit te mon mang thei lou. Tuna thi thei a het vang uva phat khat la tho lou, tho ti hon le, thi thei lou ding tai. Hia Pathen hi a sem mong mong ti den hon a tu. Amang thei lou dan a sem ahi. Chonset hi amang thei bou ahi kati. Pathen a thaina gel kit in, mihem mang thei lou dan sem hen la dam thei jong aman thei ta hia chu. Athi a, atho kit ding pa hi, mang thei lou hina jing hi, mihem in abol doh jou talou jeh in, mihem asem adam chu, athilhah te jong, adam a thi gam ahi ta jeh chun, athi le, thina chan gei chu adam in eibol doh peh tauvin, hijongle Pathen in adam nina, adam chu Pathen cha a kona thi ahi. Anina in achapa Christa hin solpeh in, Christa vang chu ama chu athi chu vannoi mi da, eiho da, adam thina thi ahi bou. Ahin doh kit chu tonsotna hing ahitan kati. Hijeh a hi, tuna i sopinu teniu hi, nikhat le Pathen pahsah le ahing a imu kit diu ahi. Alim bang bang a imu kit diu ahi. Hijongle, lhan song kisem kiti hi ibol a, cha hi, bung le pa ha, insung mi asem ham tile, akisem thupi pen hi ngailut cha hi. Ngailutna bol ding dang kihe talou hi. Ka ngailut ti photchetna cha bol ahi jeh chun, hiche song hi ahin tun ahi. Hijeh chun ahivanga, leiset chunga thupi pen chu ngailut ahi. Bible in pen, Pathen eingailut dan u achapa chang khat eipeh u ahi. Eipeh u hi mang thei. Hijeh in, Adam in thina ana boldoh vangin, achapa nina, Christa vang chun, thina gal chu eijopeh. Adam a chu ahile thokit umlou ahitan, Christa athi a thophetna chu thokit semdoh ahitai. Tuna ihet diu chu, sita, sipinu hen lang, sipinu hen lang, chutile, amounu hijongle, nikhat le thokit ding ti hetna Pathen eipeh jeh un, i Pakai Jesu Christa jal a jona eipeh uva Pa chu thangvah in tahen. Amen. Pathen lekhabu simdoh ding kaga dei jin, hijeh chun, Deacon Secretary pun kei kamit hat talou jeh in, Deacon Secretary pun chu in simdoh peh ding kaga dei. Pau nangin, Deacon Pu Pau, kamai sam, chilai. Benjamin pen, rachat thina. Khatna pat 16 pat achaina geina. Benjamin apen rachat thina. Amaho Bethel a konin akitoldoh tauve. Ahin Ephrath a che ding chun gam leiset phabep ho agei apan nalai uvin ahile Rachel chu ahung na khol panin soh dingin hanat in ahung na tai. Soh dinga hanat a anat pet chun naodom nun Rachel jah a, naosen ding kicha hih beh in, ajeh chu tua jong nangin chapa khat nei ta jin chu ati. Ahinla amanu chun agao apotdoh tai, ajeh chu amanu thia ahitai, ahitan ahi. Hijeh chun aman jong amin Benoni asah le apan la, ama chu Benjamin asah jo tai. Hiti chun Rachel ana thin Ephraim lampi Bethlehem a chun akivui tai. Alhan khuh chunga chun Jacob in songkhum khat aphut in, hiche hi Rachel lhankhum chu ahin, tuni geiyin aum nalaiyin ahi. Israel akitol pei in, Israel intin gum gal a chun ponbuh asunge. Pathen in athutheng isimdoh phatthei boh peh tahen. Tunin, Bible a hi mun danga nakimu lou vang a chun, Jacob in angailut tah, asopinu tah, neipi toh hung thi tan ahi. Athi jong nao neina athi ahi. Ahivang hetna mi tah damin, aloi nu chu ahi. Song chu ibola tun ham iti ahile, lhan chu mang thei ahi. Asong chu mang thei lou ahi. Mun mang thei lou. Hichun phat sotpi nunga jong chun ache le hon, hiche hi Rachel lhan song tin akimu jing e ati ve. Hiche chu mun mang thei lou ahin, tuna jong Pathen in phatthei boh in, cha athi nu ahin, hitin sopinu ahin, hiti hi insung miten ama ngailutna dinga chu la abol ji um talou, bolna ding um talou ji a, amin hon hi aman louna ding lou. Amani aman lou a, tua cha khang geiya jong amin hon aman louna dinga, ngailutna song mang thei lou chunga hi amin hon kisun a kati. Hiti song hi insung mi abol ahin, khatna a hi insung kakingailu uve ti photchetna ahi. Anina insung kilungkhatna anei uve ti jong kimun kisong tundoh theina ahi. Chuteng le insung mi jong Pathen phatthei boh uvin chu, hiti tundoh theina anei hin, mi abang khat in angailut, aji angailut vanga anei in tolou behseh ji a kati. Bol jou lou jong mai hi. Hiti bol jou theina dinga Pathen in insung mite phattheina boh jeh un Pathen thangvah hen lang. Song hi anu ama um banga, van gam jong chu Pathen song amalak ama, anunglak um banga hi, Pathen a jong hi amalak ama, anunglak ama hi thi ho hi. Pathen a ngat lang ho chu sohcha ding ahi. Anung ngat lang ho sohcha lou ding ahi. Tia photchet ahi. Tia chu song hi mun mang thei lou hi banga. Tuna hi, hiche song aman thei lou, amani ho mang thei lou ding, chutin insung mi nona natoh ho hi, hiche ho hi thupi pen hi, nakingailut jal u ahi. Hiche kingailutna sangtah nanei u ahi. Insung jong kilungtona, kipumkhatna vetsah ahi. Hiche kiboldoh hi. Tuna hiche gaboldoh uva, insung mi dama namu uva, ajipa jong dama, achate jong dama, chule hinkho iman ho jong hi gagel le Pathen thangvah umin. Hiche boldoh man louva mi thi a um ahi. Hiche boldoh man ho jong hi insung mite lung le thim chu kahe uve. Ipi jongle kingailut hi Pathen adei ahi a chu, ngailutna le insung mi nakipumkhat uve, nakilungkhat uvin, Pathen phattheina nachang uve ti hi Pathen mina iphondoh u hintin. Tunin Pakai lhacha kahina a, Pakai a kaphondoh nom chu ahile, insung mi lungkhat le nakingailut bang uva hi Pathen jong ngailu uvin lang. Ti hin tuna lha nasem ho hi amani lhagao a ahet ding ahin, insung jong hi amani nangailut ding dan dan a chu lhagao lama hi Pa kom ilhun choh kei diu hi adei lhon ding ahi. Tia Pathen in jong hitabang ibol ho hi Pathen lunglhaina ahi. Insung mi jong tubanin jong Pathen lunglhaina a hinkho iman ding ding uva Pakai mina kipe u hinte. Hijeh in kisong hi hondohna inei diu ahitai jeh in. Tuni insung mite le, insung mite, aloipa hin, ngailutna sangpen neiya, abol ding hetalou, abol thei ding thupi pen a gel uva. Nu le neipi lhan hi, neipa le chate, pen hin bol ahi. Hiche hi ngailutna song kiphut ahin, tunin Pakai lhacha, Pastor Tongkhojang keima, hiche hi Pa Pathen le Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina hondohna kanei tai. Amen. Taona khat nei ding o. Kapao ngai ta e Pa. Ngailut hetjingna, Pi Jangkhoneng Haokip, alias Bemnu, wife of Pu Jangroulen Haokip, apen kum 1951, athi kum 14/9/2012. Khat ahile, Pi Kimkhohat Haokip, wife of Lemminthang Haokip, apen kum 1979, athi ni 25/6/2013. Nungkou kit theilou, hitalou ngailut. Mela mu din kahin do uve, hiche lumsung hi nomin choldo lhon tan. Keima hi thokitna le hinna kahi. John bung 11 chang 25. Pathen soh Reverend Tongkhojang Lhouvum, Pastor KIBC, ahin tunpeh a, Pu Janggoulen Haokip le insung mite, 21st February 2026. Chu hi. Amen. Haokip, insung mite, Pakai in phattheiboh a, hiche hi, boldoh thei a um sung hi, hiche ahin bol ho jouse hi, hiche hi insung mite Pathen phattheiboh hen lang. Chuteng le mi jousen jong hiche hi, insung miten ngailutna thil abol ahi jeh in, Pathen min a kibol ahi jeh in, hiche hi jachat hen lang. Koiham khat asuse a um ahile Pathen achung thu tan hen. Hetlou a kisuse ahile Pathen in ahethem peh tauvin te. Hijeh chun hiche jang lungthim ngailutna song kiphut hi, tuna Pastor Tongkhojang keiman hiche song hi aman theilou banga amani hi ahitah a mang theilou a, tonsot a hing ding dinga nikhat athoudoh ahin. Insung miten amu teng lungmonna lhamonna anei uva, kipana anei uva, hiche boldoh thei dinga Pathen in phattheiboh jeh un Pathen thangvahna le mabana insung phattheiboh hen lang. Hiche, ya, sung lou. Hiche hi loupi tah a boldoh a insung ho hi pachat umin, amaho jong alungnau chim ding ahi. Kipah ding ahin. Hiche boldoh hi amaho lungna chim ding ahi. Hiche hondoh thei a, tuna nikho Pathen loupi tah a eipeh jeh un Pathen thangvah hen lang. Hiche hi Pathen min a ihondoh hin tin, tun phat chaina le keima kin achaina khat in, keima taona khat nei jing katin. Hiche chu keima kon chaina tante. Chungnung pen a um ka Pa ngaitah ka Pathen, na lungsetna hepina neichan nei panpi. Tuni hin nangma kahin thangvah a, adeh ti gam ti le, hiche a ka chapa hin, Pa hi, insung miten hiti hin ngailut jal a lunga atup uva, gelkhoh uva, lungbolpeh dinga ngailutna abolna le ahet talou. Ka ngailut ti vanga la, angailutnau hi approve chu amu thei talou, bol thei talou jeh a, hiche amaho min le alim u chu het jing na dinga hiche hi amang theilou song hi, tuna hin tundoh ahitah jeh in namin ka thangvah e. Amen. Hiche song chunga hin nangin phattheiboh in lang, suhset bolset jong umlouva Pakai, nangma nahung ni geiya chulai a thokit tah a hon a, hiche song jong hin nangin neichin peh uva phatthei neiboh peh diuva namin ka tao e. Tuna hiche song hongdoh thei dinga sopi hijat hitoh kahung kalson thei jeh un namin ka thangvah in. Hiche song hi amu uva, kipah uva, insung mite dinga lungmonna lhamonna hen lang, mabana insung damtheina le phattheina hi dinga nahin ka tao e. Loupina chu ana nang changin, tuna namin jal a hiche song ka hondoh uva, insung jong phattheina boh ho thangvahna ka pe a, hiche song kiphut ho hi nangman neiboh, mi nei ngailut peh uva, phatthei neiboh peh uva, neipanpi uva, aphut a insung mite phattheina boh dinga thangvah puma ka taonau, eihuhhing uva ka Pakai Jesu minin ka taonau neisanpeh uve. Takou lhan sunga tundoh na hin, amani chunga kipa thu seilou ding chu kanom pon, hijeh chun amani chunga kipa thu kahin sei jin, chule tunung tuban a jong Pathen in hitobanga phat hoi phat phat namusah uva, tu sanga hoi jo le phajo Pathen in phattheina boh hon tan tia chan chu kahin sei tante, kakipah e. Ana mo, ana mo. Abana ahile, Dempao kiti ho ahile, keiho dinga kapu be, kapu teu ahin na. Pu Dempao. Kapute ho lah a dinga alen pen pa noi ahi ama hi. Abana hi Pu Seilun ahin. Pu Seilun. Seilun, Pu Seilun kati ahile, lai kapu chunga ahin, gollhang hin alai e. Abana hi kapu Letlam. Pu Letlam. Ha? Abana Pu Lamminthang. Pu Lamminthang. Hung lahpi to. Ipi dia kipi ham ti ding. Kapu Haokholen Guite. Amlou a le ala thei khat penpen. Insung mi ho khat chang lou. Teng le, kapu Seichon. Ama jong hi, kapu Seichon kapi vang uva hi, kapu Ngulkholam min a kipi hi nahinla, aji uma kipi hi ti chu tante. Abana, Pu Letsei, Chief of Mawing. Chule Pu Kamjagin Guite. Abana ahile, Pi. Chule, Lamminlal Lalcha, Nekhopa. Tu chunga lhan eisempeh nauva, ama, abonchan kei ama mopohna ahin. Nekhopa hoiya? Umlou. Ka u teni chun, ama nu min a pon khat pe ding ti hon jeh a chu, an gon hon e. Chule, laiya, kanu hi amin lou li aumin, khat hi ahile, amin lou ho lah in ban pon pon in kati ne hoi. Kanu min lou masapen ahi, ama hi. Abana hi Nenneiling, kei chanu lennu ahi, ama hi. Ama hi kanu min lou ani channa. Chule thum channa chu Nengdeiva. Ama hi kanu min lou thum channa. Chule Nemminchong. Nemminchong. Um talou, hung lahpi uva. Chule tunia kin kibol hi amun keihon katoh u ahin, ateng le kin ho hi abol thei teng kibol ahin, akin hi abol dinga lom ta chule sa langa bol ding ahin, ka u bol ding ahin, amun aphul akitup lou jeh a chulai kibol ahin, teng le aman ka keu in, ima jouse chu nang hin bol tan ati a chun kibol ahin. Hiche a hi kanu memorial a dinga chun, KIBC ho toh, chule KBC ho chu, memorial a dinga chun thilpeh khat khat bol ute tin ka keu uvin, insung ka keu uva, ka keu lah dungjui uva chu, dekchi khat khat kan bolpeh uvin, KIBC houbung lamkai ho khat penpen in ching lah u. Abana KBC. Hicheng chu hin tunia keiho program a neo neo keiho phat lah ning chule chulai a. Keima hi kahet a um tapon ahi. Kathusei ding hi nahet thei diu, nahet thei lou diu vang kahet tapon, ajeh chu ka o hi aleng tan. Ka kum jong hi themkhat akal be la kan. Kala chom je, kala chom je. Tuhin ka kum hi kasei masa ta ding. Changoubung a ana um a, tui ana lut a, houbung member kana hina, lekha kivetna ahi. Kei hin kum 75 vel kahi dam kana kiti e. Amahon asei a ahile kum 80 nahin, tukum puma 81 najo be dei eiti uvin ahi. Achu chu Jubilee a kache kalem lona chu chu ahi. Tuhin ka gol ngai tah kati, ka penpi bang tah a kagel ahi. Tila chu bemnu, bemnu ana kiti ahi. Kei hin kana ha he behseh. Bemnu hin khu thusim hi sei a ahile. Lhaset jong a um in, nuijat jong a um in. Hiti chun kei hin themkhat kana het ahi, ajeh chu ahung nunga apat na hi, apa amel jong mu louva, apa ana dalha ahitan, anu toh, a u toh, apenpi toh khau. Amaho toh na kihou kha kha dan ahi. A upa Tongkhao hi MST a chowkidar a ana pang ahi. Ahile, nungah bang a hin bol a chu khatvei ana che, themkhat na vangse pen ahi. Avangse kati chu. Ahinla, nikhat hi, ka koma ahung in, he ke ang tin hoi. Jinei kile hi ahah tave. Ipi bol in ham kati le. Nungah lhat in jong kilha thei tapon, nupi lhat in jong kilha thei tapon. Ichangseh in ati. Ipi dinga chu chu nang changseh dinga na kigel a, apoh hah de. Kana tin, kana lhen lhen, hiti chun kana kivop vop ngam e. Tuhin, Pathen in achanga aum ding hi anei lou hi, ipau kibahpi lou, aloipa hi kache. Kei loipa jong gari tol, ama jong gari tol, ana he. Ahiti chun hahsatna boina, kipana, ima them um jongle. Hita chu nekhom, donkhom, kana hi uvin. Insung khat banga um ka. Pathen in vang loupi tah khat ahin pe kit in, vanga konin aman asemsa mihem. Cha khat ahin nei. Acha chu Haotinthang khu hung peng in, ahung pen chun, ahile koi min isah tam iti le ahepon. Kei jong kalung adong behseh in, a iti numei hin ana veng jongle hiti lom lom behseh a ben. Na u Tongkhao min lo sah ite, Tongkhao Haotinthang kasah e ken. Hichu chun ngang ding, adang apeng jouse chu hi. Vemnu pa min pao dem dem minthang ahi. Anu hin chapa ni le numei ni anei ahi. Anei ahi. Ala man. Chujong chu ken kasah ama, apa min chu asei le, dem minthang tante, kati, dem minthang. Pao dem dem minthang kisah ahi. Ahin, phabep khat in numei anei kit in, anumei jong chu amin sah ding jong chu he kit pon. Nengneilhing, atunu ahitai. Dem minthang chanu ahi. Nao anei le, numei ahi. Chuchuinu toh padok man ahi. Aben tunu melhoi tah nanei, ipi sah ta, chu kahepon, nan phan te ti ti, amin nana sah sah la, ati. Ahile, Jangkhoning, Nengneilhing, ati. Achuchui nu jong chu anui aja in. Tuni a amin nang nadoh nalai e, atina kho de kana tia le. Hitia chu achom lam lam a kan sei le ta, sei sao leng kan sei leng ti le. Ahile, Ademminthang hi afel e. Adeh chu ama hi aumlouna jong sei jong leng chi pa. Atute ahi jeh a asei phat. Gu ne lou. Beri chep lou. Khaini ne lou. Ju don lou. Lampi natong a Pathen in alhen a Pathen na natoh le. Hichan gei a hi insung hi anei ta. Phabep khat aum jouvin, Maguilong langa thing kham abol in, a u chon in akithu in, ahile, anu hi ahung hanat tan. Ahanat phat in, anat vang chun, lungkhol a kon, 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 kon jeng kahi hon e. Nga jong mission a nga um jouse khu keini chai e, tilang kati thei hon. Adap jongle, beri chep kahi hon in, vadung panga mei kakiti hon, ka oi hon in, ka oi lum hon teng jong tia kahung. Min nga ahol a ahile, ahoi lai lai, atui lai lai. Keinin nga kamu hon a ahile. Kipang chet e. Ama a jong tam dei lou, kei a jong lhom dei. Pathen in eipeh jong hi kipang chet chet in eipeh hon in, ka gel gel le. Eini hi apeng khom bang ei jeng e, kati. Ka leng leng jeng. Ahoi hoi ka leng toh in. Ka kijoh ji hon in. Puri pou ka cho hon in. Cigarette pou ka cho hon in. Tah ka sah teng le ka chep ji hon in. Hiti chu hin ku ka nama. Aben hi, ana genthei thei in. Kan sei chop chi te tu te, ajeh chu ka lho jong akichen tapon. Ka o jong adih tapon. Ahithei na lam lam an la ne. Phasah hin, chate tute jong. Ahung gom thang in, ji le cha an nei in, numei pasal an nei chet chet chet, ka gel gel a le, Abem, kati le hoi. In mun chon kati le la na cho hi in, aleng sia lon i la a, vohcha i va a, cha sum i khol hon pi chun, in mun khat be ngaito u, chate, tute hung le kati. Asum hi atam teng le, asukeh ngam ji hi na pau long. Kana phun phun ji in. Ati hin, meipum atei dan dan mi meipum a. Aga thum ji aphun. Apotdoh pou pou le sa khat chu an kap. Amasapen tah in sakhi an kap. An put in. Demminthang hin, he nu, kapi ga kovin, ati, ihung kovin. He pi maicham eisempeh in, atin maicham kasem. Avang phat na akondoh chom ta tha lama chu anei, aman jong eisem in ti pon. Hiti chun ji le cha ahin nei in, hita chu hinkho a kana man e, achom lam ta kan sei. Hinkho khat chen lou akhoh te, kati kit. Nachenna phung hi Meitei phung ahi. Eimi a jong lut thei e. Pao toh man, pao val man ahipoi. Ben nu te hi va Haokip e, Haokip hon kin anei teng le tu cha te chan thei poi. Ka la ase. Pao kibahpi lou toh kicheng jongle. I sopi chu Haokip mai le tu cha la tei tei. Tui akut nom jong le kut ding, bel anot nom jong le not. Chu ho chu ka gel gel le ka pon na e. In chen hin asim lou akhoh tai, kati. Ahile iti sim dam. Nang phunga chu lui kut nom a sim ding diu kana ti. Hiti chun Demminthang a school akai le Haokip class ijat natin. Haotinthang in ni khat le kei Ningthou jong ati ki, ati katel jeng. Suto aha adan dan chu. Chu chu. Pathen in jong eiphalpeh jong hintin. Khang le khang, phat le phat hung kikhel intin. Hiche lampang chu kasun avah tahen. Katupa le, hi alim in, mi isah in jong apot. Masang lang tuna tamtah um e, nung langa ho. Insung mipa pa ho la. An sa hon he. Pa Pathen thangvahna kahin pen. Tunia ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, amasapen in, tunia kin thempu a eipanpi Reverend Pu ahin, chule Deacon Board ho ahin, chule haosa upa ho, nangho jouse chu.